Tēnā tātou, nau mai hoki mai ki te pakipakitanga o hine te moa, ki tēnei whare e tū mai nei ko te whakaāhuatanga hare koretanga o tō tātou whaia Maria Takakau tapu. Welcome back to Pakipaki to the Church of the Immaculate Conception on this 29th Sunday in Ordinary Time to pray the Sorrowful Mysteries. Today with me here I have Saint Gerard. Saint Gerard sits quietly in the corner of our church, and Saint Gerard is the patron saint of expectant mothers and also those who are wrongly accused. So Saint Gerard sits here in this Church of the Immaculate Conception, the Church of the Mother of God, Our Lady of the Immaculate Conception, who Saint Gerard looks over also. Today we pray this Rosary for those that have been wrongly accused, and specifically we think of Kiriopa Tero, who we will pray for during this month of the Rosary. Kiriopa Tero was wrongly accused of the murder of Karl Volkner, and he spent his last days at the Napier prison on Mataruaho, Napier Hill, and was visited by Suzano Mēri Hohepa the night before his execution. Another person who was wrongly accused was our Lord Jesus Christ, who died for us and for all of humanity. Let us pray. Ki te ingoa te matua te Tamaiti o Te Wairua Tapu. Āmine. Haere mai e Te Wairua Tapu, whakakia te ngā kaua tangata Whakapono. Whakauria I roto I a rātou te kāpuro tō aroha. Tōnoa mai tō wairua ka hangahotia o mātou ngā kau. Ka whakahotia te matua te whenua. E tō mātou matua I te aonga ke o tēnei rā ka whakawhetai mātou ki a koe. Mō te pōkua pāhurea mō te rā kua tīmata nei. Ka whakawhetai mātou ki a koe mō ngā āhuatanga katoa tēnei ao. Mō te whitinga o te rā mō te pūpuhi o te hau. Mō te hekinga iho o te ua, mō te tuku o ngā kai mō te atāhua o ngā puawai. Ka ho mai e koe e nei taonga he painga mō te tāngata. Āwhina tia mai rā ki atahuri atu ai o mātou whakaro ki a koe, ki te kaihanga o ngā mea katoa. Āmine. E whakapono ana hau ki te atua ki te mātua kaha rawa kaihanga o te rangi me te whenua. A ki tāna Tamaiti huatahi hoki ki a Hēhu Karaiti tō tātou Ariki. I whakaāhuatia e Te Wairua Tapu I whānau I te Takakau I a Mēri. I whakamamaetia I ngā rā I a Ponotio Pirato. I rīpekatia I mate tanumia I heke ki te iweri. I ara ake I te hunga mate te toru o ngā rā I kake atu ki te rangi. A e noho ana ki te ringa mata o te Atua Mātua kaha rawa. Ka hoki mai anō ki te whakawā I ngā tāngata ore I ngā tāngata mate. E whakapono ana AHAU ki te Wairua Tapu ki te hāhi tapu katorika. Ki te kotahitango o te hunga tapu ki te whakakāhoretanga o ngā hara. Ki te aranga ke o te tinana, ki te oranga tonutanga, āmine. E tō mātou matua I te rangi, kia whakatapu ato ingoa. Tūkua mai tō rangatiratanga, kia whakaritea tō hia I te whenua pēnei mei te rangi. Ho mai kia mātou ai ane tō mātou taro o ngā rā katoa, kia wareware koe I o mātou hara. Mea mātou hoki e wareware ane I te hara o te hungi kino ki a mātou, au e tuku a mātou ki te whakawainga, o ti rā whakorangi a mātou I te kino, āmine. Mary of the Immaculate Heart, we pray for the fruits of faith. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingia nei ngā wāhinea, ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou Hēhu ngā harai ani, hai te haoro tō mātou matinga rawa, āmine. Mary
of the Immaculate Conception, we pray for the fruits of hope. Awe Mēri ki ana I te karatia, kei a koe te Ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhinea. Ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou e hunga harai ani, a I taoro tō mātou matinga rawa mini. Mary, Mother of the world, we pray for the fruits of charity. Awe Mēri ki ana I te karatia, kei a koe te Ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhinea. Ka whakapaingia o ki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ani, a I taoro tō mātou matinga rawa mini. Gloria ki te mātua me te Tamaiti me Te Wairua Tapu. Me te timatanga no kia pēra hoki ai ane a kia pēra ke ake a I ngā taumutu ngā kore a mini. Ko te mihiteri mamai mātahi, the first sorrowful mystery. Ko te hemunga ki te mara o ke he mani, the agony in the garden. Mary, like Jesus, we too encounter darkness and doubt when we are anxious or afraid. Be with us in our journey. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Saint Gerard, pray for us. Ko te mihiteri mamai marua, the second sorrowful mystery. Ko te whiunga o Hēhu Karaiti, the scourging of Jesus at the pillar.
Mary, violence in word or action is too often our response to what annoys or upsets us. May we learn from your example of patience and tolerance to work for harmony and peace. E tō mātou matua i te rangi, kia whakatapu ato ingoa, tukua mai tau rangatiratanga, kia whakaritea tau hia i te whenua pēne me i te rangi. Ho mai kia mātou aia ni tō mātou taro ngā rā katoa, kia wareware koe i o mātou hara, me mātou hoki e wareware ana i tā rā o tuhunga kino kia mātou. Aua e tukua mātou ki te whakawainga o tira whakorangia, mātou i te kino, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhinea. Ka whakapainga hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraia ne, a i tauro tō mātou matinga rawa, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhinea, ka whakapainga hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraia ne, a i tauro tō mātou matinga rawa, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhinea, ka whakapainga hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraia ne, a i tauro tō mātou matinga rawa, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhinea, ka whakapainga hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraia ne, a i tauro tō mātou matinga rawa, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhinea, ka whakapainga hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraia ne, a i tauro tō mātou matinga rawa, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhinea, ka whakapainga hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraia ne, a i tauro tō mātou matinga rawa, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhinea, ka whakapainga hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraia ne, a i tauro tō mātou matinga rawa, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhinea, ka whakapainga hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraia ne, a i tauro tō mātou matinga rawa, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhinea, ka whakapainga hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraia ne, a i tauro tō mātou matinga rawa, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga ni ngā wāhinea, ka whakapainga hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraia ne, a i tauro tō mātou matinga rawa, āmine. Gloria ki te mātua me te Tamaiti me te Wairua Tapu. Mei te timatanga no kia pērā hoki aia nea, kia pērā ke ake, ai ngā taumutu ngā kore, āmine. E Hēhu whakakāhuatia o mātou hara,
whakorangi a mātou i te kāpura o te iweri, arahina ngā wairua katoa ki te rangi, o tira ngā wairua e tika ana kia tino atawhaitia. Saint Gerard, pray for us. Ko te mihiteri mamai mā toru, the third sorrowful mystery. Ko te karaunatanga i a Hēhu Karaiti ki te pōtai tātara moa, the crowning of Jesus. Mary, the passion of Jesus was for our salvation, yet we continue in our cruelty to one another. Help us to repent, to do penance and to be free of sin, and to be kind and love our neighbour. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Saint Gerard, pray for us. Ko te mihiteri mā whā, the fourth sorrowful mystery. Ko te amohanga a Hēhu Karaiti I tōna rīpeka. Jesus carrying his cross. Mary, Jesus accepted his cross with quiet dignity and as a loving servant. Help each of us to take up our cross and follow Jesus wherever he may go. E tō mātou matua I te rangi, kia whakatapu ato ingoa tūkua mai tō rangatiratanga, kia whakarite ato hia I te whenua pēnei mei te rangi.
Ko mai kia mātou aia nei tō mātou taro ngā rā katoa kia wareware koe i o mātou hara. Me mātou hoki e wareware ane i tā rā o te hunga i kino ki a mātou. Au e tuku a mātou ki te whakawainga o ti rā whakorangi a mātou i te kino. Āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhine a. Ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraiani, a i tauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhine a. Ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraiani, a i tauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhine a. Ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraiani, a i tauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhine a. Ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraiani, a i tauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhine a. Ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraiani, a i tauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhine a. Ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraiani, a i tauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhine a. Ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraiani, a i tauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhine a. Ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraiani, a i tauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhine a. Ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraiani, a i tauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, kei a koe te ariki, ko koe whakapainga nei ngā wāhine a. Ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E ahata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou Hēhu ngā haraiani, a i tauro tō mātou matinga rawa amine. Kororia ki te mātua me te Tamaiti me te Wairua Tapu. Me i te timatanga no kia pērā hoki aiane, a kia pērā ake ake, a i ngā taumutu ngā kore amine. E Hēhu whakakāhuatia o mātou hara, whakorangi a mātou i te kāpuro o te iweri, arehina ngā wairua katoa ki te rangi, o tira ngā wairua e tika ana kia tino ata whaitia. Saint Gerard, pray for us. Ko te mihi teri mamai mārima.
The fifth sorrowful mystery, ko te rīpekatia me te matenga rawa o Hēhu Karaiti, the crucifixion of Jesus Christ. Mary, the death of Jesus was crowned Simeon's prophecy, and the sword split your being. We weep with you, dear Mother, and for ourselves and for our own children and those yet to be born. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Saint Gerard, pray for us. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping, in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Inoi koe mō mātou e te whaia tapu o te atua. Kia tika mātou mo te tango i ngā mea I meingatia e Hēhu Karaiti. Kia inoi tātou. E te atua I whānau tō Tamaiti, I noho hoki ki tēnei ao, I mate rawa a I ara ake I te mate, he mea e riro mai I a mātou te oranga tonutanga. E inoi ana mātou ki a koe, kia homai e koe, I a mātou e whakaaroaro ana ki e nei mihiteri o te rohari o tapu rawa o hata Mēri Takakau. Kia whakarite I ona akoranga, a kia whiwhi hoki mātou ki ngā taonga I kōrerotia. Mātou mātou Ariki ma Hēhu Karaiti. Āmine.
No te hohonu tango aku harai karangai aha ki a koe te Ariki. E te Ariki kia rongo koe ki tō Kia whakarongo taringa ki te reo taku ino inga ki te mea e titiro koe ki ngā hara e te Ariki. E te Ariki koa e tu ki tō Nā te mea hea te whae kei a koe. Nā te mea hoki e aroha ke ature koe ahau I whakawhirina ki ai ki a koe te Kua ora tōku wairua ki tāna kupu. Kua whakawhirina ki tōku wairua ki te Ariki. I te tākiritanga o te atatai noa. Ki te pō. Kia whakawhirina ki a I haraira ki te Ariki. Nā te mea hea te whae kei te Ahe nui tāna whakaoranga. Amana I haraira e whakaora. I ona hara E te Ariki hoatu ki a rātou te oki o ki ngā tonu tanga. A kia whisi ki a rātou te maramatanga mutu ngā E o mana mātou ki roto ki tā pā e te Atua Mātua te hatua ua koe whakakino ki o mātou I noinga I o mātou ma te engari whakorangi a mātou ake ngā mea mātaku katoa e te Takakau I whakakorori ati ai I whakapaingi a minikiti ngō te mātua o te Tamaiti o te Wairua Tapu. Amine. Kia tau te rangi Māori e ki a koutou. Today we think about Saint Gerard Majella, who is behind us, accompanying us in prayer today. Tomorrow we think about Saint Luke and Saint Luke's Day and the Memorial Church of Saint Luke's here in Pakipaki also.
We pray for all of our churches that sit empty of people, and we are reminded that the church is the people, and together we keep the body of Christ alive. Kia noho te ariki ki a koutou. Enjoy this 29th Sunday in Ordinary Time. Aroha nui from Pakipaki. Noho ora mai.